Hai jotono khulungka tai jotono tipor kaham pila no ang tini belai ke no jotono tini sini especially sini YouTuber Federation sini YTF ni joto waria sono ang belai ke no kakaham janago tamni hinba sengnuka sini mia je plenary session ni bagril no ti seng joto thayano kereng thayano seng bagril khaimani yagulo sini success seng tumanuka omakenang hambaina ni musung sini joto tripla haste ni joto lukurong no sini joto warriors no norong ni chaito mumbai bubagrani nahar mumbai jorok joto no thanchani khorona hamjagai sini mia successful mega bagrili seng success khaimanu bagai ang especially sini joto each and every corner of the state of YTF warriors nornang jotona ani khakaham te hambai ma Yapharwi am haken nor jotona saimanu sini khanani je YTF ni first plenary session ngani thangai tongo abo sini aguli khor yakaba aguli agartala Rabindra Bhavano ang koinai sini joto warriors ro sini first plenary session YTF ni engage songchama jagao norok phai jotono kaisa tai kaisa kami amjani borok no share khai norok jotono pal baksa khai phai o jagao plenary phainani bai norok no kopong mor horjo angkha khayo joto bebak jagano sini je khaimani je sini mia sini je plenary session ngai tongmani abo nor jotono district president tai president ngai nor jotono hagen gan kendor angkha khayo nor jotono soi ba kena hanai tini abono sing specially hambai maru sini joto sini khaka hammaya ganang sini bubagra je singno sini bin naikol phungbai bin tidul mungbai singno tini jotono no omhai sujurubai YTF no tui khang toma jagao sungjotono pal baksa ke bono logidani bagai sini khanani plenary session sung success khaimani bisingtei tai 27 28 plenary session o plenary session no sini kaham hamye kok salai jangnai tai sini joto district president block president tai sini joto central ni baro jotono kok sawi sini plenary session tai sini sar bk especially sini all in all sini maharaj bobo tongnai sungmai baksa sengjotono pal baksa nini yak ani yak khai phan baksa khai boxini seng oplan success khajani bagai narong thanang kobomor hojakai rohna muchungu tamni hinba tobama kedema salniya gulo seng agartala sohoro plan session khajama thangai tongma jagao sini jotoni phan baksa khai limited seats ni bisingti phano limited participant ni bisingti phano nor jotono phai obono grand success khajani bai nongni thanang yapum hojago tai sini khani tangbetang rongkha sang 11 ni simi astabal maidan yakaba astabal ground ni simi sang rally khai Rabindra Bhavano sang khana 12:30 ni bisingo sini plenary session changjanai inaugurate khaijanai sini bobagrani yak mai khai tai sini sar bikini presence so sang jotono khana sini grand success khai plenary grand opening season khai nor jotono pal baksa phai jotono thansa kaisa baksa angai sini warriors no nong thani kobongmung phaile pur rogo kuno doi phaiawai hamya jaya accident yang ni jeta katiwai kam ka phaimana wai norong jotono ang kam ka sopana bai ang koyu teruk phaile di jotono tai time ni bisingo phaile di nong kobong ronjago hambai bobagra lokthung YTF ai lokthung ti prasada fa datino muthang janang